Good morning, sakantinan. Dal·gipa video-na mo. Da·alde sinan ong·angjok. Oh, pringoni waloni hala ka·giparangde, matchu sa·aname dakanagiparangde bilonga. Nengna dal·eban a·bachengjok, dal·eban na·simang niangjok vlog-de dal·e mo. Da·al Sonibar salnikode. Nengna ian wa·al chake roenga. Jilma. Ia mi bijak songsimnagipa chinga rimba. Hajirasa rimba ne biko. Hajira rimba, nade sinaba ding·oba song·na ritna nanggen. Ia hajira rimbagipan kam ong·ja, simsake donjaro. Oh, ia chinga stage ga·atu ini namia. Good morning. Good morning. Da·al ian, da·alni bak ian, chelewan, gilja nokni, ia wilwilani kamra ian. Stage-chiba nape, mijalrangba, mijalba mesokatna man·ja, name mesokatna man·ja, da·al ian. Da·al Sonibar salniko. Pringni stage-ni nape nitaijok. Mainanoba, iarang photo ka·na mainana. Hi, welcome. Acha. Ia, banner-rangko niangjok. Banner. Rongtale nikachim ijade nok banner-rangkon. Cameraman. Ripengrang photo ka·china nanggen. Ia da·osa sa·enga anga apsan. Wal gimik tusina man·jama tusijok. Gilja re·angpakgija. Kemo cha·ejok, nokdingosa. Manderang saldinga a·palchira. Ian da·o sa·enga. Guys, nete bijok. Ripengrang niangaibojok angni vlog video-ko mo. Aro donai nok aro ma dong.